So, hello Mising réngam. To appíng asangan pola dupé, ngoin asangan pola dung. To nolu marupé sé, dumér sim kapil hamba paktam na. To ngolu siro nolum léngkan pam namarung siro ngolukké aming namko. Odokké hello Mising réngam, Mising réngam, kumba song sodiya toka buruli babu dun kham réngam si toblo YouTube channel sokko nolu kulo lekoda. Odokké guys, siro kano video so nolum appíngém ngo welcome jonaisu, swagatam jonaisu সকলোকে. To odokké guys, supak video sém arombo polabo je kapé kapé ngolu amém yíkdan aro kapé kapé yíngman. So séko séko ngolum ohai kapé gídun. To odok appíngém nolum details ém lubi aro kabek moi sin to video dém nolu skip mapé kala toka last dopé. To guys, supak video dém arombo bomna poi. To odokké guys, toblo YouTube channel séko séko notun bagi aro subscribe líktoka logote duné bell icon ém all button ém press líktoka. Chalo video sém oga suru. Ngolukké amdé, to pakka yíkpén amdé. Odokké sidé ngolukké bawai bohai ladung, gaddum sullung. Odokké sidé bro specially thank you. Bro mane, okolai lokké to ngolum ohai kapé gídung. To ketamane gattak bong odokké, ketaman ganma rak odokké bala ngolukké oyo bulu. Odokké sidé galla letak bong odokké sidé rui rui kurise ganma nama dung. To samu ba gat poye. To kalak poto nolu video sém skip mapé. To nolu léngkantíyé kapé gattan aro kapé ganman. To chalo. Supak finally garam takbong odokké palégam na takbong tayedé amrong. To gari sin gípuru bona bidak, to gari dali dai ngala dung actually. To supak samna iga bona. To kapangai rupé. So guys, ngoluk finally ngolukké jitu niki ham Monara samnam dém igam tobong. To ngolukké mama bulu appíngé idumam idumam sudung, so idumam sudung. To agot dobong ugu mana mai, to agot dobong ugu kumang, to supak gugu lang ko ladung, to ngolukké mama bulu pura hai kolle sudo. Supak ngolu igam tobong, supak ngolu mane dunnam bebostha dém iyebong, mokum gela jiman mokum aidom mokum gela dunnam bebostha dém iyebong. To nolu video sim tu kala du toka nolum ngo ayo ko mane siro niyom kuyom dekhai ye.